Phung kaham jotono lamsokphigo tei pherasa ani YouTube channel o ani YouTube family rokno norok bahai tongbai kha khai jotono kaham tongbai. Tamo hoite vlog no start khaiyuka jotono paithak jora nai tongdi. Khe phungaio thwi bwsaino sakla bwsano mwkhang suri rwkha, mwkhang rok suri bono dud biscuit charwi akhoni tak bini nanan thani kaui phaikha. Ang je ri ramwi tongmani mo wngkha miya sarigo sumani ri ranchukya kho abono lamwi tongo khe tei pherasa sakla bwsano ri ma susanai khe mo rani rok sai tisa khe se aborokno lamphinani. Maida bwsa kalang thangmani ama ar chwng hinkhe mairung rwjak sao packet ni mairung ta aswk khe muna lero sanani mote ama khe oko oro sakla no twi aswkjak. Kada kada 11ta tamwi tongo. Ani sakla bwsano oro mokol si tabuk mai chai phaisio. Khe ri rok bo susai rok bai kha oko. Beno sui masa phaimano konhan. O ai sakloma asugano. Sakloma asugano hino. Babu da. Oko tam hingamo sakla bwsano khanai nagana sil phaikya. Baba, khanai kochok kochok khaijanai. Olo kok sasiwan sok pai kaya. Kaita dibo bayo chul, kaita dibo go. Ting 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 ting, ting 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 ting, ting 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 ting. সুন্দর সুন্দর মতো করে দে, বাইচা বাইচা করে। Two, two. কোন বাক্যের মা? বায়ো, বায়ো গো। ও আচ্ছা, একবার কানছে না? ওই প্রথম যে সময় কাঁদতেছে, ওই সময় তো কাঁদছে না। আর সময় কাঁদতেছে না, বেশ সময় হয়ে গেছে। বেল মাথার পরে আর কাঁদছে না তো? হ্যাঁ? বেল মাথার পরে আর কাটা হইছে না তো? আপনাকে আয়া বেল মাথা কইরা দিয়ে গেছিলা? আর কাটা হইছে না? না। Twi rok tukui ko. Twi rwkha. Tabuk bini nana bono chai mutu silai. Baba. Khanai raja kano. Ha? Ang khe yang dud muthungwi tong. Dud rwphaimani nana. Oro hwnkhe ama songni bagwi kisa, oro khe saknani bagwi. Tungphla mani kolom twi nahan dahan chorai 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 si kwlai sio. Hwnkhe ani sago do pura sakla bwsani khwnai mangsi. Yaktoni swi hai thaika, haiphano gora gora kwbangma sijak thaya. Bwskang khe amon bai bwla. Motor phaijak suka hwnkhe. Ama to tak sakla bwsano chara nai tongo, ang khe dud rok muthung kalang twi tubui sinai. Nok khe phari paikha, ar je jaga o sakla bwsano rok khanai raya da, jaga no khanai rok phari yakni pai jaga no hoi ri rwkha. Hwnkhe sakla bwsano tutuk khani kha, tutuk khani bai ri chum suka, ri chum subai ang sakla gana aswk tong phaikha ama khe yang. Oko dal bwsa tongma dal sombar dui pai bwkrajwk bahan rok elogwi mai chai paikha. Ama khe to mangso se ya, miyani mangso mui bo tongkho, mangso mangso deng tongkho, miya horo tang mai chali, duk kutung khai tok. Hwnkhe abo baino tabuk oya, ang khe mai chai naga. Ama hai khe phungayo khaklu no akran dui kisa mo hai khe tukra tukra salamwi songkha ta khaklu no akran bai dal mungsa songkha song. Ama khe uko nok rok hui tongo tabuk, nok rok hubai akoni twi tongo thani ani nani kok khanai, khanai kok sai lab kwrwi kha chini nogo. Sakla bwsa khe thwi tongkha, ang bo twi tugui phaikha, twi tugui phai bini gana aswk video edit khai tongo. Babu sok paikha, newspaper pori tongo, miya thangmani para o, hwnkhe phungayo ayang kila thangwi duty rok pai akoni phaikha. Ama akono kwta goro mai chana achuk, hotel ni mui twi hai baba no khuluk di hinwi sao bati khulugwi rwkha. Da Krishna bo oro achukjak, Mister Singh bo oro achukkha mai chanani bagwi. Thuma bwsakha baba, bupha bono nukya kho, khwnai ramani. Aboni tabuk dustami karwi tong. Thwi bwsama bo kunu bansiya, pura akol kaham. Chama chama, lachiwo. Lachiwo. Lachijak man bokhorok berai pai tubu bo. Ang khe to twi tugui phaimani balok jano tang khe sakla bwsano ang si bamwi twi achugo. Aphuru hwnkhe ama yang sakla chari sini ang yang twi tukunani thangkhe twi tugui phai ta tokon tei vlog khaijak liya. Kaching borok mai chabok se vlog start khai tei bera kisa borok bai tongkha video rok edit khai tong. Sakla bwsa thaijak sisa kahai khe bono ang twi ya tokon tongmani. Ama asromo thaka tini roi bera diba asromo misti rwkha bwla sok. Hwnkhe mwtai pai ama misti twi hai. Tabuk khe koi yang phaisi buche busuk. Babu khe twi tugui tongo ar babu hinkhe, ani babu hinkhe mai twi to sai paikha. Twi buphang ayang ayang para ni pipe tugui phaikha bo tabuk khe thuman nogo thangwi newspaper por twi thwi tongkha. Oro ama thamani ama misti rok mane hinkhe posat mani phaikha ta. Mo hinkhe ashram ni rwmani. Mo hinkhe chwng misti rwmani, chwng misti kabi suk rw ba ama? Misti kabi suk rw? 10ta? Borok da ba? Sari rwdi kisa. Sanjani simi tei vlog phano khaimaliya tang hinkhe ani mobile belai tungwi thangkha. Ar ani mobile belai tungwi thangkhe camera tei on wngya, warning di tongo. Mobile belai tungkha. Hinkhe tabuk tamwi tongo 7:15. Ang oro tabuk rosun piyaj twi achukha, rosun piyaj phukgana. Babu phaijak ba, miya bo chao no mangso khe bo. Miya khe to ang kra tukha. Moste wng dengkha, mui bo songkha aro. Mister Singh mui thokjago hinwi nono je samani. Bakra tong ba. Mister Singh mangso naina rohorjak, dakis nono. Mangso kisa twi rwphaidi. Dakis no sok paiya ko, hai sinang mos mosla ready khe achugwi tongo ang hinwi ta. Ha, tubukha. Toni kalang dara dara. Tam ler kha so. Nini kok sai tong dorop tabuk. Ai glok man chinta kisno. Sok pai rwkha, mangso kalangwi thangkha. Yabon sui sok paikha. Ang khe mos mosla tabuk se ready khaina achugwi yang nogo. Laptop o khai serial thepai rwkha tabuk ama bai sakla bwsa serial nai tonglai. Sakla bwswk bo buro nai ba ama nai ta sakla amtwi tong ta ama. Babu hinkhe moi songnogo thangkha. Uaisa nok nukha na moi bai moa chini nogo phaimani moa no baire tangna nailaio. Abono babu kisa thangwi malai higana hinwi thangkha. Mai bok sai rwgana tabuk. Sakla bwsani bagwi ata songwi paikha. Mangso khe ta phano songya ko. Ani mwkhang tobong nai nai. Songbai akhoni twi tugo nai. Sakla bwsani ata songwi paikha, tak mai to bok sai rwkha. Tesa cooker o mai bok sai rwkha ta. Em babu siya mosola rok sepagwi tongsu. Babu tabuk sok paio moi songna thangmani. Bo mangso khe rok koriya suja ton paikha jotono ek logi bului bok sai risinai. Watwi bo wai tong khoro khoro norok nukhungo watwi kwlaimani buji tong na. Babu oro jotono sepagwi tongo mangso no suchawi twi oro. Ha? Ongano. Mangso suchai twi 150 taka ni mangso poro se. Alu, piyaj. O piyaj. Kholi re do. Simi alu no ri sidi hakhe no. Alu aste aste. Piyaj no da, piyaj no kuchi kuchi khe ri sidi babu. Tei nangya. Alu chanai kwrwi babu bo chaya, nwsa mari bo chaya, nwng bo chaya. Ang simi se alu chao, mangso ni alu hwnkhe. O duglu, duglu. Suno. Mwkhang somsugwi tongkha, ma chari sidi ba. Oi. Chari sidi mwkhang somsugwi tongkha. Tini aswk khe tungkha, sailab kwrwikha. Salo to tungkha, tungkha, abo hangni belai raisa ponto loriya. Ahai. Ta khoro ta songnani bai tao tungbola sukang sailab buja twi. Oro tabuk bok se rwkha, mui kholobo yakano yang mai bo wngwi paikha, sitiri paikha. Ta mui mung kheno. Twi thugwi hai sakla no swkang muthunai. Khe babu ta khe nok bisingo hapkha. Ama sakla no chari tongo, joli jagwi tongo, sakla chana naiya. Diboro bo chaya khe thuka. Ta khoro buko chana naiya. Thaka bwswk mang tiklai tongo. Ta mui koli rwgana babu sok koli risi tikle. Ar ani babu mai mi sona korong si. Abo je kui ko nono ma saka ta. Agi rogo je somoyo ama kwrwi nogo babu ang simi si khe ang thuma bwsa bwsa ma babu phung aino song ya khe kalang ma tong mai mi song kalang khe babu duty o thangwi paio. Mangso rokno kosaya kwnwi oko mui bwtwi ri rwkha, ar yang phataro aswk khe watwi wai tongkha, aphuru khorok khorok waiya da, tabuk khe gora twi rwphlai mai khe watwi wai tongkha. Yang nahani chini barinda yang ni simi pura ayang phaijak pura bisi, babu khe dugla ma aswk watwi nai tongo, watwi wamani. Ar ko twi thuknai hinwi tongmani kwchangwi se tongsi tabuk khe nokho philik philik. Khe ko mo khe phungaini dal mui tongkho, oro tamo oro hotel ni dumani mui. Oro hwnkhe phungai khakluk songmani akwran di. Bini dadu bai achugwi tongo na, ani sakla baba. Yang serial to nai tongo, kintu kuno phano khanaya, nana basuda aro watwi ta phano thaikya ko. Pura chini nokhla twi nokno yakung phunukjak maya, aswk jora wngwi tongkha twi. Twi tukunai hinwi tongmani twi tukuliya, jeba watwi wakha tukuna tei nangliya. Yak kisa jal kai tongkha. Ar ang nighty change khaina ha do, nighty change khaibai phaisi, nana sao ani juta jani kochogwi de thangkha. Hwnkhe ba nahar naimani aya bulu ani bike khopolwi tonmani o tripal kwlaimani bagwi nokhla twi thangya wngwi tongkha. Hwnkhe nighty bo change khai paikha. Ephano thangwi tripal saka nanani juta. Yak nugino thang phaikha, hwnkhe abono wa bai kochaka. Ani khe jorsan bisingo yaksa yagar ba kochogwi tong. Tongsi to abo kochak buli. Hwnkhe nighty yang tei phero siwi no thangkha. O nighty sika hinwi change khaima ba. Tabuk kwtai bukhrai gana na, kwtai bukhrai sakalno muti sinai, bo mukhuri haijai tongkha, doti bwchamani. Phungaio doti bwchakha, diboro bo doti bwchakha. Kwtai rok bukhrai yakuni ririkha, kho ama sakla bwsa rok laikha, ama sakla bwsano mutuna chesta khainai. Yang noita lai bo sare noita tamwi bo pone dosta tamwi tongkha, babono mai khuri rwkha, atna handi watwi ta phano thaikya ko wain tong. 11ta noi tamwi tongo, tabuk se Mister Singh phai ang gari dai tongo. Sakla bwsa to thuka, khe gunda rok khai rwkha. Ama o Maggie sai ono thwi tongo. Dua rok bere bekho ar babu hwnkhe to mai chakha, nokno phunukha. Babu khe thuna thang paikha 10ta o. Mai chalai gana tak Mister Singh phaikha ba, ar bo buro tongmani saimani company o tongmani, company o je kam khainai rok tongmani da, borokno mela goro torina nangmani ta, mela goroni labour twi. Hwnkhe watwi wai tei thangwi maliya, aswk tongmani tongmani tabuk onyo kaisa gari naharkha phu, abo bai rohor sinai bo tai thangli. Mai khuri mai chalai tonglaio, piyaj jona khe chwrai nakha, dal mui khe oko, mangso mui bai mai chai tongo, bo khe mobile naitwtwi ar mangso mui oko koria o. Mai chabai thuna rogo phaikha, tabuk khe Mister Singh to rokya phai phataro sukho, ang khe rogo phaikha ta, ang sakla bwsano hamle ko. Thwi tongkha ni da, khe ang takla takla ta, bono takla ri rok chumliya kho, chumlinai. Kwchangya khubla hai hini, hini khe tungphla o tongo, watwi wai thangkha, hai phano tungphla. Ar kom watwi waliya arai ghonta hai wakha. Watwi. Ori si tongkha. Khe tho tini ni bagwi e vlog aswk jora no. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai teisa malai phiya ano jotono hor kaham imang kaham.